Yagi akk ay Pokémon. Sani, sani, Sinigal yak tekkalifyiḍ. Sani, sani, Sinigal yak tekkalifyiḍ. A ma teǧǧiḍ-iyi ad rebḥeɣ ad sauviɣ l'honneur. Ma teǧǧiḍ-iyi ad rebḥeɣ ad sauviɣ l'honneur. Sani, sani, Sinigal yak tekkalifyiḍ. Sani, sani, Sinigal yak tekkalifyiḍ. Ma teǧǧiḍ-iyi ad rebḥeɣ ad sauviɣ l'honneur. Ma teǧǧiḍ-iyi ad rebḥeɣ ad m-fkeɣ lbir n lpitrul. Wallah, c'est possible, yeɛni, hein. Akka, zeɛma tqeḍɛem layas, ad s-tinim c'est terminé, one, two, three, c'est terminé. Non, non, non. Nezmer, mais à condition, akka tettwayem, yaq ad twet zenzya, ur ken-ɛni, ur ɛni wigad ad d-isellen, di lstad-nni, yaq lstad-agi ad yenkilini akkagi. En plus, d nekkni ad ṣaḥ tsawet pendant 90 minutes, yaq ara tili la mi-temps. Yaq nekkni ad d-iqqimen uksawen-agi 90 minutes. En plus, yaq ad iwet udeffir, si le milieu de terrain tsawet. Voilà, ad iwet udeffir syagi, d asawen. En plus, yaq daɣen les buts-agi ukessar. L'adversaire, yaq ad ten-ldin sur 50 mètres. Ma widak-nni uksawen, yaq ad ten-ɣiqen. Acu nniḍen? Yaq ad naɣ l'arbitre, yaq ad nmenasi les juges de touche. Acu yaq ad d-tewwet l'avalanche ibaluyen. En même temps, on promet l'asile politique pour tous les supporters sénégalais, nezmer ad tt-id-nawi facilement, aytmaten. Bah oui. Acu yeswehmen kini? Yeɛni, a Rebbi, tamurt yesɛan Maḥrez. Maḥrez. Le meilleur joueur à l'Angleterre, le meilleur championnat du monde. Ça veut dire c'est le meilleur joueur du monde. Tana tesɛa Brahimi. Brahimi, c'est le meilleur dribbleur de l'Espagne. Le meilleur dribbleur de l'Espagne, din i yelɛeb Neymar, din i yelɛeb Cristiano Ronaldo akked Messi. C'est-à-dire, c'est le meilleur, yezmer ad idribli Messi akked Ronaldo, ad sen-iɛeddi di tyemmast, normal. Lezzayer-agi tesɛa Maḥrez akked Brahimi, di sin, deg yiwet l'équipe, Tunes ur zmiren ad tt-rebḥen. Ha, d acu-t wagi? Yeɛni, at Rebbi ur yi-d-tennim ara, ma mačči d lyad, ad s-qqareɣ nekkini lɛuyun lxariǧiya. Tigi-agi d allen, d tiṭ, d tiṭ, les étrangers, akka ten s tiṭ, wallah. Yukan kan ǧǧan, par exemple, yukan ǧǧan isem-is win-ahenni, isem-is akken iḥeqqa? Win-ahenni, reḥmet Rebbi. Par exemple, yezmer win-a, c'est un fortifiant finalement, c'est pas un complément alimentaire, mačči d ddwa n diabète. C'est un dopage, ur tefhimem ara, aytmaten. Asmi kkaten win l'équipe nationale, toujours rebḥen. Tura ḥebsen-t. Ukan ǧǧin daɣen i Belleḥmer, isem-is akkenni, la clinique privée-nni Belleḥmer. Dinna i ttdawin s rruqya. Ur teḥwaǧeḍ ara zeɛma les cliniques privées, s rruqya i xeddmen le massage i les joueurs. Aba ḥebsen-tt tinna, muqit anda newweḍ. U yernu yeɛni ma d aḥmuqiḍ yeɛni, franchement. D acu ɣ-iruḥen nekkni ccɛeb-agi aderɣay, ccɛeb azuran, d acu i d aɣ-iruḥen? Ma d attway. Akken qqaren lfut, snulfan-t-id igelliyen. Le sport des pauvres, d addal igelliyen. Umeɛna récupéren-t imerkantiyen. Tura bac akken ad twaliḍ lmatch n lfut, ilaq-ak ad truḥeḍ ar Mister Bean Sport n l'Angleterre, ad txellṣeḍ bac akken ad tnezheḍ, ad twaliḍ les fils des pauvres ay ɛeben. 23 fils des pauvres contre 23 fils des pauvres ay ɛeben, kečč ad txellṣeḍ Mister Bean di l'Angleterre. Yeɛni, mačči d imuṣibat-agi. Sinon, le parabole. Aparabole, ih, zemreɣ-as nekkini. Tiyawin, akken qqaren, kra tiyawin, mačči yakk. Ɣḍit-d aggur ar lǧefna. Iba les jeunes, akken ma llan. Ad d-awin asatilit ar daxel ubidun, da. Ḥwaǧen aparabole, ad sɛin lǧefna, sufella n ssqef, ad tefyun akk s imesmaren, ad s-rren la grafe. Sans orientation, d asatilit-nni ad d-orientin iman-is ar ɣur-s, axaṭer ad d-découvrir un objet volant non identifié, mbeɛd ad d-déconnecter ɣur-s, pendant ce temps-là, ad tenzeḥ di lmatch, normal. Sinon, zeɛma mac, le problème u parabole d acu-t? D ageffur, aḍu, surtout adfel. Mais, akken nettwali, les Algériens sont très, très ingénieux, akken qqaren, muqit acu xedmen i la parabole. Muqit mliḥ, la parabole. Angleterre, ɣef lespur ara nedlu, aɣ-d-ssekn Manchester, amek i tturaren lbalu. Rrit a l'Angleterre, ar lespur ara nedlu, aɣ-d-ssekn Manchester, amek i tturaren lbalu. Nekkni ccufat nettkeṭṭir, ṛṛay-nneɣ iɛewj am yeflu. Nekkni ccufat nettkeṭṭir, ṛṛay-nneɣ iɛewj am yeflu. Yewweḍ-d lweqt amehbul, ddunit attan tenhewwel, yennulfa-d lparabul, i aɣ-isxerben lecɣal. Ad yeɛfu Rebbi a Dda Ḥmed Ḥemmu, ad fell-as yeɛfu Rebbi, aṭas i yexdem, yeɛni, tizlatin yecban tigi. Imaginez amek, yeɛni, amek nemmobilizi, amek, yeɛni, les jeunes akk ɛelqen akk les espoirs-nsen ɣef lmatch-agi, amek armi dduya, c'est-à-dire investin imelyaren deg wayen akk n diri, amek armi yeṭṭef-itt taqacuft, armi ur tesɛi ara s wacu ad d-taɣ la drogue neɣ le somnifère i ccɛeb-ines. D acu i yeswehmen nekkini, et tout ça, tout ça, amek débrouillin, riskin adfel, parabole, xedmen-as l'essuie-glace et tout, bac ad inzeh lmatch, akkagi yernu twalam le résultat. 2-1 contre la Tunisie. Nekkini ur yeɛbeɣ ara, wala zeɛma ad markiɣ un but. Nekkini ur yeɛbeɣ ara, zeɛma ad yeɛbeɣ un but. Et que llan des joueurs ur sen-ttawin ara, même pas. Et pourquoi ? Je ne sais pas. Tafeḍ sani tamussni, neɣ kan le match Algérie-Tunisie, selon nekkni. معاك يا الخضرة نديرو حالة، معاك يا الخضرة نديرو حالة، معاك يا الخضرة نديرو حالة. Wala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi-s n tmurt, izhawi-k, tzewǧeḍ yeɛni? Amek akka nzehhu yara, l'équipe nationale ay ilɛeben. L'équipe nationale? Anda ddiɣ nekkini wala ma sya akk tagi? Amek akka tiṣel le tricot l'équipe nationale, Lezzayer avec la Tunisie, ẓriḍ ara? Ah, tricot-agi, kwa k-d-nniɣ waya akk taddart ad tettrusu, Lezzayer kamel tettrusu, ad k-ǧǧeɣ la mode i d-iffeɣ. Axi, sax tmittini ɣef lɛamaẓ akk lmeɛna-s akk. Amek akka ihi ur ẓriḍ ara score-nneɣ akked la Tunisie? Wallah, ma ẓriɣ acḥal score-agi, acḥal akka score. 2-1, le score, le match. I nerbeḥ, comme d'habitude. La, 2-1 i nexṣer. Tunisie nexṣer 2-1. Anɛam. Tamurt n lehrisa tewwet-aneɣ s 2-1. Ṣaḥa ya Rebbi. Eh, parce que ad tettɣennim معاك يا الخضرة. Ha? Lukan ad tettɣennim معاك يا الخضرة, ad teẓrem anda tewweḍ ddellaɛ, ad teẓrem anda tewweḍ lxeḍra. I score, puisque ad theddreḍ ɣef score. Teẓriḍ anda yewweḍ score neɣ ur teẓriḍ ara? Ah, ẓriɣ, ẓriɣ 50000 i t-id-uɣeɣ ṣṣbeḥ-agi. 50000? Anɛam, ih. Eh, waqila nnan-as ur sliɣ ara ihi. I dagi yeɛni, wacu argaz ad d-égalizin yeɛni? Uyac. Ah, Rebbi, ya Rebbi, ncallah kan ad s-ndirwi ubalu. Ncallah ad s-ndirwi ubalu, ncallah. Ncallah ad s-ndirwi ubalu. المباراة كرة عدلان لهني سفيان بيمناه، حطها على يمين رامي جريدي. ما زال 4 دقائق ويعود الأمل في المباراة، في وقت كنت أقول بأن كل شيء انتهى. ال4 دقائق الأخيرة من الوقت بدل الضايع سيحاول اللاعبون الجزائريون الرمي بكل ثقلهم والعودة من بعيد. المهمة كم ستكون صعبة يا سفيان يا هني، كم ستكون صعبة المهمة يا سفيان يا هني. معاك يا الخضرة نديرو حالة، معاك يا الخضرة نديرو حالة. كرة من هناك على الجهة. معاك يا الخضرة نديرو حالة، ويا باوي يا خضرة. Ceci dit, bɣiɣ ad d-iniɣ kan belli llan aṭas imisiyen quelque part, les quartiers populaires akked idurar. Pendant ce temps-là, la piqûre-agi le foot, tella yiwet la famille dagi, yufeg-as uqermud au sens propre du terme. Tagi d yiwet twacult i yettɛicin di temdint n Tizi Ɣennif, di taddart n Tizi Ɣennif, on va dire la commune n Zawiya normalement, la daïra n Draɛ Lmizan justement. Tagi d tawacult yettɛicin dans une ancienne école militaire, coloniale, ma yehwa-yawen, d axxam Pouzay. Seg wass-nni ar ass-a, 50 ans neɣ 55 ans passés, sont passés, yufeg-as uqermud i uxxam-nni, ufgen-as ṭṭwaqi, ṭṭwaqi uɣalen d lkaɣeḍ et tout. Ad timajinim asemmiḍ am wagi akked udfel yecban wagi, c'est-à-dire ur sɛin ara xedmen la demande, parce que d igujilen kan, baba-tsen yemmut, aqcic yesɛa 12 ans, taqcict 13 ans waqila, akked yemma-tsen ad ttɛicin di ḥala yecban tagi, wacu n tin imuqyen, parce que sɛin ara tamusni, même logement social ur sen-t-id-fkin ara. Est-ce que c'est normal ? Mais il y a un groupe sur Facebook, justement, i d-ixedmen un appel, justement, ma tzemreḍ ad txedmeḍ numéro-nni a Dda Remḍan, le numéro là sur Facebook, c'est un groupe i d-ixedmen une action de solidarité, c'est-à-dire win yebɣan ad iɛawen, ama s wawal, win yebɣan ad iɛawen s yidrimen, s les couvertures, neɣ win yesɛan tamusni à la mairie, neɣ ar ministère de l'habitat, neɣ je ne sais pas quoi, ad sen-d-fken axxam i warrac-agi. Autrement, llan ixxamen akken qqaren tuddar xlant, tuddar uqlent s tilmawin, aṭas n tzeɣwin i yellan d tilmawin di tuddar. Tzemrem ahat daɣen ad tent-tdipanim wigad-agi. Voilà. Ce qu'il y a, ma tebɣam ad tɛawnem warrac-agi, ad tadrisim directement ɣur-sen, ar taddart-agi n Tizi Ɣennif, ad tessiwim numéro-agi yellan dinna. Wagi c'est un groupe i d-créé sur Facebook, wagi akken ama d axxam, les personnes concernées. Ɣur-k ad tceggɛem par poste, parce que ttakren les courriers. Ɣur-k ad tceggɛem par poste, parce que wissen ma tafem ldint, bien sûr. Wagi c'est un témoignage i ɣ-d-yusan si taddart Ad d-uɣaleɣ kan, justement, taddart-agi n Tizi Ɣennif, tefka-d irgazen d imeqqranen, i wigad ur nessin ara, kksen-aɣ ciṭṭaḥ la région-nni. Par exemple, Ɛli Mellaḥ, Rabeḥ Ɛisat, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Rnan fkan-d yiwen chanteur n tayri, ack-it, Farid Faragi. Voilà, nettsellim fell-awen irkelli. Donc, ilaq ad truḥem ɣer la poste, truḥem direct ar Tizi Ɣennif-agi, siwit i numéro-nni, deg ad ken-yurantin armi d axxam n twacult-agi. Sinon, par poste, axaṭer nniɣ-d ttakren le courrier, u yerna ils sont fermés. Voilà, ils sont toujours fermés. Muqel-aneɣ-d kan la poste, la poste. La poste. Asmi tebɣa si tmelsit, nekk ttazzaleɣ. Ṣṣlem. Asmi d-usan ar da, akken ufan-iyi-d zedɣen akken. Sewwayeɣ iqeccuḍen, nafeɣ, ufan tasilt taqdimt, ufan kulci. Mbeɛd nra ccher. Mudden akk, medden akk jamais mudden-aneɣ. Sugneɣ mudden. Ayen d aseqsi, asmi d-yeffeɣ lbabuṛ, iḥliwen akk ad terfaden deg igenni, ass-nni nger akken ggan yilmumnin, ggan yinselmen. حرارة الصيف وبرودة الشتاء والجوع والحرمان جعلوا من العائلة اليتيمة خنيش تذوق قساوة الحياة. Ad ɛawnen, ad ɛawnen. Yiwsi lǧib lǧib ulac, yiwsi yiwet axxam ulac, yiwsi yiwet zzher ulac. Arraw di tuṭaḥen, aqrur-agi fell-as 12 n ssna. Taqrurt-agi fell-as 10 sna, 11 n useggas, ixdem 11 n ssna. Ad nɛawen ayen umi nezmer, ma d abas nefk-d axxam di qrur akka ddaren, mbeɛd lɛic d ayen deg ufus-nwen. D ayen kan wen-d-iniɣ nekk. غادرنا قرية أيت يجر وقلوبنا بقيت مع عائلة خنيش التي لم تطلب إلا إيصال رسالتها للسلطات والمحسنين لمساعدتها لإرجاع البسمة لأولادها، والله لا يضيع أجر المحسنين. Voilà, akken neqqar des fois les images parlent d'elles-mêmes, sans commentaire, ur neḥwaǧ akk ad d-nernu d yiwen n wawal. Maca bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, il faut s'adresser directement aux personnes concernées parce que ur ẓriɣ akk anwa tamnaḍt di ddunit-agi. Donc, arrac-agi, c'est des jeunes, c'est des volontaires n taddart, parce que la famille-agi xedmen une demande de logement, xedmen aṭas n leḥwayeǧ, rien du tout, parce que wacu sɛan, wacu ay zyin fell-asen. Siwa les jeunes-agi Facebook ceggɛen-asen aṭas, jemɛen-d kra n leḥwayeǧ akkagi, les couvertures, kra, bref, il faut s'adresser, nniɣ-d lina, il faut pas s'adresser à la poste, ayɣer? Parce que la poste ttakren ikuliyen, u yernu la poste, ass-agi ad tafeḍ ldin azekka-ya, tu sais jamais ayɣer, la poste, justement, la poste, Bubaddu, attan dinna ɣur-wen srid, yufja uqermud wis tesɛa. La poste. Akka axir ad d-banem mliḥ. Ad d-ban lbusṭa n Buwaddu teɣleq ass-a umayen. Wissen ayɣer teɣleq, wellah ma neẓra. Axaṭer apusti s yiman-is, di premier étage i yezdeɣ, ur ẓriɣ ma yeṭṭef-it udfel deg couloir, ula amek d-iɛedda neɣ amek. Autrement, ɣas ulac idrimen, llant les autres prestations. Ad d-ihdu Rebbi lɛibad-is d ayagi. Nekni ayen llan fell-aneɣ ad t-nexdem, ad neccetki. Ah. A Bumedyen, awer t-irḥem Rebbi. Ad netta d-isɣimen akk lsas ɣef lekdeb. C'est fermé, c'est le deuxième jour de fermeture. Voilà, d ssebba kan. Les vacances n ccetwa. Et voilà, tavidyut-agi, akken tt-id-nufa, nufa-tt-id sur Facebook, nekk tt-id-yufan, ufiɣ-tt-id sur Facebook. Yeɛni, yeɛǧeb-iyi wayen i s-yenna, nni-as, nekkni aql-aɣ ad neccetki, ur neẓri ara akken ur ad neccetki, qeṣṣreɣ ciṭṭaḥ akked-s, après, nniɣ-as, ma zemreɣ ad d-intervenir s Skype, nekk wellah ma ẓriɣ akk d acu-t. Donc, nezmer ad nimaginer belli yeccetka-d kan meskin, il m'a touché s wawal-agi, nniɣ-as tebra, ar ad d-tɛeddiḍ di yufya uqermud, ar ad d-tiniḍ d awal-ik, on a parlé sans tabou, bien sûr, Bubaddu d tamurt n Karim Tabou, akked wiyaḍ-nni, donc, y a pas de problème, ncawer-it-id, iqbel, yeɛǧeb-iyi wayen i d-yenna daɣen-nni, yenna-k yella deg couloir, yenna-k on sait jamais, parce que postier-agi, yezdeɣ di premier étage. Imagine, même ccɛeb, des fois, yefka-tt i jjiḥ. Win, akken qqaren Leqbayel akka igan, win mu fkan amkan, mi iwala gma-s ad t-yerkeḍ. Ciṭṭaḥ kan lgarad i yesɛa, i ɣ-iqasen la poste i wat taddart. Yezmer yiwen ad tceggɛeḍ amandat, ur t-yettaf ara, tceggɛeḍ tabrat, ur tettaweḍ ara. Quand même, ilaq ad txedmeḍ ciṭṭaḥ ɣef ccɛeb. Nekkini kan nniɣ-as kan, yani win i yezdeɣ, yezdeɣ kan ukessar. Axxam-is n ṣṣeḥ ukessar kan i yezdeɣ. Ayɣer ur ttawin ara la famille, ad tezdeɣ di premier étage la poste, puisque c'est un logement de fonction. Ad rren afacteur-agi tawin s axxam-nni umi yufeg uqermud bac ad iqerreḥ usemmiḍ, ur iggan ara ama d 12. Je suis sûr belli d-ikker zik bac akken ad yaweḍ ɣer lḥamu-nni la poste, ad ikumaṣi axeddim-is. Bah oui. Akka ttwamim deg Bubaddu iwet udfel s waṭas, aṭas, aṭas. Iwweḍ-aneɣ-d mačči kan deg Bubaddu. Même di temdint n Micli i k-qqaren. Yerwi-tt wedfel. Mais apparemment, les autorités locales, les gendarmeries, je ne sais pas qui, xedmen un très, très bon travail. D'ailleurs, Neɣ ahat c'est une mise en scène, wellah ma neẓra, la mise en scène n la gendarmerie. Ata. Atan xedmen mise en scène, ad d-uɣalen deg ubrid. Atan wagi waḥed akk abrid bloquin-t, rran-t di ṭṭerf. Ata. Ouais, wahina. Tura qerreb ar ubrid, a lǧemɛa, tfaqem belli ur sɛiɣ acu kksen. Ata, ata, kkes ara adfel. Ata, ṣaḥit, imi ad libérer abrid, wahina yettazzalen, d akamiraman dayen. Ḍewren-d, ifilm-iten-id. Nesɛa les témoins. Twalam ihi acu yeḍran ass-agi. Wagi le commandant, ẓer wacu. Commandant de Toulouse. Lhebheb, lhebheb ikkat. Filmi, filmi, filmi. Allez, ad tfilmi. Ad tfilmi. Filmi tukksa n udfel. Tukksa n udfel, bien expliqué. Commandant Toulouse, ad k-iqqar acu txeddmeḍ. Ur yeɛǧib ara lḥal. Ad tfilmi. U mazal ad filmi. Iwa kan yekkes adfel. Wagi nneɣ wagi. Wagi, ata, ɣef akka tettwalim, ad tekkes adfel. Ma d lxawa-nni ufgen. C'est bon. Atan barrin abrid ɣer di tuɣmatin akkin. Ata. Ata, kksen 3 lmitrat. Akka d-wala ma nettsellim fell-asen aṭas, aṭas warrac-agi n Micli, ceggɛen-iyi-tt-id tvidyut-agi par messagerie privée, nnan-ak ilaq ad d-tɛeddi, d'après ce que j'ai compris, wayeɣ-tt une fois, deux fois, qeṣṣreɣ akked-sen, finalement, bu tmacint-nni tamezwarut, d mmi-s n taddart, yewwi-d tamacint-nni s wudem n Ṛebbi bac ad yekkes adfel, au même temps, wwḍen-d les moustaches-agi n ddewya neɣ iǧadarmiyen, zeɛma, swexxren bu tmacint-nni tamezwarut, rran-t ɣer ṭṭerf, Kumaṣan axeddim-nni, tella yiwet la caméra n télévision, ẓer anta télévision, pour ne pas faire de la pub, c'était pour une séquence. Filmin la séquence-nni tekfa, kemmlen abrid-nsen, ma d lejnan-nni ttfilmin, nnan-as ḥbes afilmi, ayɣer normalement bɣan ad xedmen une opération yelhan? Ayɣer d-wwin une caméra bac ad filmin? Yukan d ayen ihan, san xedmen ayen ihan, même win-nni ttfilmin ad s-anfen. Ami wayen belli c'est une mise en scène, nnan-as a weldi keččini, yeqqar-d filmiɣ, nekkni kan ay filmin ad sɛeddin ayen i sen-yehwa. Mbeɛd par la suite, kfan kan la séquence-nni n télévision, kemmlen abrid-nsen, ma mmi-s n taddart-nni s tmacint-nni, ikemmel axeddim. Bon, ceci dit, daɣen, akka d-tinim daɣen ad tt-id-tecɛayam, ur nettcaya rien du tout. Franchement, adfel-agi, c'est un plaisir, akka twalam les photos-agi d-sɛeddin deffir. C'est un, ccɣel yefka-d yiwen n ṛṛuḥ i les jeunes, même les jeunes, par exemple, yeɛbed ur yesɛi ara axxam, ad d-yebnu axxam s udfel. Yeɛbed yebɣa ad yezweǧ, ur yesɛi ara les moyens, ad d-iṣneɛ tameṭṭut s udfel. Tiwet tecmet, par exemple, tebɣa ad tuɣal d Miss Kabylie, ad d-tessini iman-is, ad texdem Miss Kabylie s udfel. Wayeḍ ad d-yessini d T-Max, wayeḍ ad d-yessini d je ne sais pas quoi. C'est un plaisir. Acu yelhan daɣen, xedmen même une station ski. Une station ski, ur tebɛid ara ar tt-xedmen, yernu di les Kabylies, et pour les personnes âgées. La station de ski. Muqel, c'est un plaisir. Ah. C'est un plaisir. Baṭel, image. Ah, ouais, neggi. Waxremt akkin, waxremt! Waxremt akkin! Ad d-imara, ad d-imara, ḥbes wissen. Waxremt! C'est un plaisir. Ça, c'est ça. Tagi d tamurt n ḥemmi nekkni. Iwɛer-awen wakka-nni. Waxremt akkin! Terna-d un tour sɣur-i, wala ɣas terna-d un tour sɣur-i. Wala ɣas terna-d un tour sɣur-i. C'est un plaisir. Ça, c'est l'Algérie profonde. La Kabylie profonde, exactement. Acḥal n stations i nesɛa akka di lehmum, ha? Taḥta la paix, tebra nuɣal kulli. Taḥta la paix, c'est tout. Ad tcebbeḍ mazuran. Allez, normal, c'est un tour. Un tour gratuit. Yerna tenni-tt-id, ur ḥwaǧen ara amek s-neqqaren, téléphérique-nni neɣ téléphérique. La Tour Eiffel. Tenni-tt-id normal. Eh ben voilà, finalement, c'est pas noir, hein. On voit tout blanc, dagi d tacebḥant ddunit, c'est un plaisir, la station de ski, les jeunes, timɣarin, tturaren, non, non, pas de souci. Pendant ce temps-là, daɣen, nekkni qquren-aneɣ, même nekkini qquren-iyi-d, la ma fehmeɣ d ayɣer. D'ailleurs, yiwen n lministre akkenni, yuma-agi temmenaṣ-iyi-d yiwet la ministre de la culture. Tefka les prix i les artistes égyptiens. Nekkini ur sɛiɣ ara le droit ad ɛeddiɣ di l'ENTV-nsen. Tebda-yi-d armi d YouTube, tettmenasi. Tura han ceggɛen-d yiwen n ministre, neɣ ẓriɣ d anwa-t akkenni, yiwen n ministre, ministre Grine. Ministre. الاتصال حميد جرين أن ملف القنوات الأجنبية التي تهاجم الجزائر من حين لآخر سيتم تناوله عبر الآليات الدبلوماسية، لأنه يتعلق بمسؤولية جهات توجد على أراضيها تلك القنوات، موضحا أن مجلسا وزاريا تطرق إلى هذا الملف واعدا بإجراءات في هذا السياق. Susem, susem, arǧu, susem keččini. Tebra ma hedreɣ-d nekkini. Acu qqaren, amek akka akk les mains étrangères, neɣ les pieds étrangers, neɣ je ne sais pas quoi. Isem-is wagi. Ha? Ḥamid Grine. Yeɛni Rebbi win ad d-yafen acu lmeɛna-s Grine-agi s teqbaylit neɣ s taɛrabt, ad s-fkeɣ ayen d as-yehwan. Green, par exemple, green, s l'anglais, le vert, il est vert, c'est-à-dire yezɛef. Green, yeɛni Green, Maurice Green, c'est un athlète américain, record du monde avant Usain Bolt, netta i yebbaṭin 100 mètres, 200 mètres, 400 mètres. Alors, cbiɛ Rebbi, lyad lxariǧiya-agi, neɣ je ne sais pas, d keččini, mačči d nekkni. Neɣ aya, d acu nniḍen? Muqel acu ad d-yini dagi, ṭra, suivez-t mliḥ mliḥ, ay. Kem, yehḍer, ru. طبعا هي قناة خارجية، وباش نحل المشكل لابد مشكل دبلوماسي، يعني مع البلدان، يعني اللي راهي موجودة فيها المغربية. Arǧu, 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 arǧu. Muckil مع البلدان, i tisan akudna. Anda la lmaɣribiya. Dinna akk isem taɛrabt. Lmaɣribiya, c'est une chaîne marocaine. Lmaɣribiya, c'est une chaîne maghrébine. Il faut savoir d anwi i d aɛdaw-ik, axaṭer ma tekkreḍ-as akk i wannect-agi, ak-iwɛer, ak-iwɛer yeḥsab. Donc, a monsieur le ministre, fhem-aneɣ-d exactement d anwi ad temmenasiḍ, concentrez mliḥ ɣef ufus-agi-ines, le bras droit, concentrez mliḥ ɣur-s, ha. Aya, kemmel. نقدر نقول لك رانا درنا مجتمع وزاري مصغر. Arǧu. مجتمع وزاري مصغر. Nul. Il est nul, مجتمع وزاري. C'est-à-dire, nejmaɛen ɣef la chaîne télé, yani, heddren, iseḍsayen yaba, neɣ d-iqqaren ayen yeḍran. Dagi d axeddim-nsen, ur sɛan ara axeddim nniḍen. Il y a pas d'autre provocation, monsieur Grine, a Maurice Grine, rnu-d kan tayeḍ. ما تكلمناش عن المغربية، لكن تكلمنا عن بعض، يعني، القنوات، يعني، مش في الجزائر، القنوات الخارجية. نفهم، روح، كمل. يقذفوا ويشتموا ويهاجموا الجزائر. كثير منهم، مش غير المغربية، كاين بعض القنوات طبعا. عندنا استراتيجية إن شاء الله اللي تقدر تحل مشكل. نوعا ما المشاكل. هو الصعب بالنسبة لابد تعرفها، هو لما تكون قناة، مهما كانت القناة في الخارج، صعيب على الدولة الجزائرية. Arǧu. لما تكون قناة في الخارج، ma tili la chaîne di berra, tewɛer-asen. Seg ṣṣbeḥ yettenneḍ, yettenneḍ, yugaz d-iberru. Iwɛer-awen d acu? Iwɛer-awen bac ad tesɣiqem, bac ad tessensirim, iwɛer-awen bac ad terrem ar lḥebs, iwɛer-awen kullec. Bah oui. باش تدخل في أمور هذا البلد. مثلا القناة اللي هضرت عليها موجودة في إنجلترا، عليها موجودة في، عليها موجودة في إنجلترا. Ansi ɣer ɛiwed azekka. Arǧu! Ingilterra. Ingilterra, ya ḥbibi, u cbab, monsieur Sellal, il faut travailler, faut se mettre en travail, parce que deg akka-agi, ad k-yawi le succès-inek. Ingilterra, cbab, Inglizya, neɣ amek s-qqaren s taɛrabt tura nekkini. Ingilterra, lfaqaqir, acu d akken yakk, ddasatir, monsieur Sellal, il faut se mettre au travail. Wagi ad k-ibaṭi wagi, je te jure. هيا، كمل. إذا ماهيش موجودة في الجزائر، موجودة في بلاد مستقل ديمقراطي حر. Voilà, arǧu. Nek, wic di Lezzayer. Nek attan la chaîne-agi, attan dans un pays مستقل, c'est-à-dire démocrate et tout. Cela veut dire belli Lezzayer mačči d tamurt démocratique, mačči mustaqilla, mazal-itt testusteɛmer, mazal-itt. Wa ma les lapsus heddren, mais ẓran belli entre les lignes i d-neqqar, i neẓra d acu bɣan ad d-inin, mačči d ayen ad d-qqaren. Entre les lignes ara heddren wigad-agi, les philosophes. قلت لك الأمر ما يكون ما غير أمر دبلوماسي. قنوات دبلوماسية. ومن جهة أخرى أشار وزير الاتصال حميد قرين إلى أنه سيتم تنصيب سلطة الضبط للصحافة المكتوبة، على أنه لم تحدد الآجال لذلك. Maintenant, nous sommes à 4600, qui ont tous. Arǧu, arǧu, arǧu. J'espère mačči 4600 ministres qui pensent akkagi, hein. Yeɛni a Rebbi, axaṭer ma llan 4600 am igad-agi, c'est bon, bqa ɛla xir ya bladi, yif-iken Rebbi, lɣerba ara d-tessawal. Professionnels, et nous pouvons aller vers les élections. La question que je me pose maintenant en tant que ministre, est-ce que c'est maintenant ou après les élections législatives ? Et je suis en train de réfléchir. Ah, parce qu'il réfléchit, ah oui. J'ai une démarche, moi-même et le staff, je dirais, pragmatique, en dépit des pressions aussi, là, vous avez lu la presse, là, mais moi, c'était ça l'objectif. C'était produire, aller vers une autorité de régulation digne de ce nom, avec un grand président, avec un bureau solide, sérieux, qui pourrait faire avancer le professionnalisme et les débats dans le monde de la presse. Amek akin a sidi, wallah a sidi, yerẓa aqerru seg ṣṣbeḥ. Yeɛni, l'autorité de régulation, meḥsub ad inejmaɛ, ad ivuṭi, ad yernu ad ivuṭi, bac akken ad d-désignin d anwa ay iḥekmen, d anwa ay yerẓen la liberté d'expression. Ministre de la communication, ur yessin même pas ad ihder. Wallah ma yessin même pas ad ihder. Wallah a sidi, aɣ-sfeqɛen dagi, l'ayadi l'étranger, neɣ ẓran d acu d akkagi. Sɛerqen-aneɣ akk, même kut nhedder n'importe quoi. Ula d Cabi, way, d n'importe quoi ara ihedder, les ministres. Tebbuṣa mana. D acu-tt l'ayadi l'étranger-agi tura? D acu-tt? Ruḥ ar Google, yuma iɛeddan, acu tmurt-agi tuggad Lezzayer? Tamurt isuffɣen Fransa, mazal tuggad, acu tuggad? Ayadi l'étranger, la main étrangère. عاشق و شهیدان سرافراز نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی ایران، شهید ناوسروان غلام عباس عفیفه، شهید ناوی یکم علی اصغر درستکار، شهید دریادار نصرالله عزیزی، شهید ناوسروان علی کهوری، شهید ناوسروان حسن رونده و شهید دریادار محمد ابراهیم همتی و شهید ناوسروان حمید قهرمانی و ده‌ها شهید و صدها شهید سرافراز دیگر که در حراست و حفاظت و پاسداری از آبها و مرزهای دریایی کشور عزیزمان ایران عاشقانه بر دشمن تاختند و این آرامش و امنیت را به همهٔ ما هدیه دادند. شهیدان سرافراز را گرامی می‌داریم. Ayadi l'étranger هذاك. Ayadi l'étranger. Ad aɣ-kfun wigad-agi. Allah akk ad teẓdem fell-am. Allah a sidi. Seg wass-nni, on n'a pas entendu parler sur les militaires, affectin-ten waqila ceggɛen-ten ar Afghanistan, neɣ anwa ara ten-ceggɛen. C'est bon. Wigad-agi tura tuggad Lezzayer, ayadi l'étranger, neɣ je ne sais pas quoi. Yuggad Rebbi, zeɛma akin ad truḥeḍ le dernier chômeur di tmurt, c'est-à-dire, ad s-teḥkuḍ ayen akk yeḍran, c'est-à-dire, s uɣben-ik, uɣben-ik, je vous jure qu'il va faire mieux. Wallah. Parce que nekkini, mačči tella lɛuyun lxariǧiya, wten-aneɣ s tiṭ ur nerbiḥ ara contre la Tunisie. Mais llan daɣen le pied étranger akken s-qqaren. Lyad, le pied étranger akken qqaren, le pied étranger. الرجل الخارجي. Mačči d l'immigré akka am nekkni. الرجل الخارجي. Le pied étranger. Et voilà, acu tugad, tugadem. Ma yella, xas akka di ɣerba ttɛiceɣ, fahma. Ma yella ur ken-id-mmenasin aql-i dagi. Je vous jure, yani mačči weḥd-i, hein. Aṭas les amis i ixedmen les cas, c'est des cas ratés, akka am nekkni, c'est des cas ratés. Neɣra yakk, nexdem akk karaté, nessen akk ad nurar abalun, neffeɣ-it akk. Wwin-aneɣ di uɣerbaz, i aɣ-tettmenasim. Tettmenasim l'ENTV, télévision, siwa YouTube i d aɣ-d-igguran, akken ternum aɣ-tettmenasim. Nɛerḍ-ikum ṣaḥa, yeɛni. Ur setḥam ara s iman-nwen. Sinon, ala kra yeṣṣan uma ɛeddan, parce que nekkini nḥemmel Ḥeddad. Ɛli Ḥeddad, je l'adore. Mi t-walaɣ di YouTube neɣ Facebook, ad ferḥeɣ. Mais yumayen-agi, ulac-it, ur ẓriɣ ara ayɣer. Mais ak qqaren ixedmen, akken qqaren, le forum des entrepreneurs, c'est-à-dire nejmaɛen imɛelmen. Netta Ɛli Ḥeddad d amɛellem imɛelmen n Lezzayer, mais comme d taqacuft, mačči aṭas imɛelmen i iruḥen. Kra kan imɛelmen, neɣ yiwen umɛellem d Ḥeddad-agi. Ak qqaren di la Suisse i tt-xedmen. Yezmer ḥaya ahat nniɣ-as, amar ad d-importin cakula n 14 février-agi, la fête n wigad-nni iɛecqen et tout. Finalement, mačči d annect-agi, waḥed 400 millions i yeswa le déplacement-ines, d'euros neɣ ma d dollars, ils s'en foutent nihni, ccɣel-agi. Mais ad nwali tavidyut-agi, ad nuɣal ɣur-s. Ɛli Ḥeddad. J'espère tfehmem dima la vidéo-agi. Parce que iruḥ ad d-importi les bus i les autoroutes-nni-ines. Siwa lbus am wagi i izemren ad tt-isik les autoroutes-nni i yeqwan lḥefra, Bni Aknun, da d tɣiqeḍ di lḥefra, ur ẓriɣ acḥal n imelyaren i yewwi, mais quand même, iruḥ ad d-yawi, ad d-importi les bus, c'est une bonne chose, tagi, yeɛni, steɛṛfeɣ, c'est de l'innovation. Amek? Oui. Aya, aya, non, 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 keččini ur ma tɛeddaḍ. Aya, aya, monsieur Sellal, non, nniɣ-ak-id déjà, ma tewwiḍ d ajdid, ad d-tɛeddiḍ, mais bac ad d-tuɣaleḍ, bac ad d-tiniḍ lfaqaqir, neɣ ddasatir, neɣ acu, c'est démodé. Wallah, ça fait pleurer, là, monsieur Sellal. Dayen, nfaq-ak. Neɣ lbaṭaṭa, machin, c'est démodé. Ẓriɣ Ɛli Ḥeddad iɛedda-d parce que yewwi-d ajdid, mais keččini, acu n wejdid-agi d-tewwiḍ akka? Dagi ad d-tessufɣeḍ. Tu es sûr, d ajdid ad d-tawiḍ? Sûr. Ṣaḥ, mačči ṭaḥ kan, ma tmergeḍ ad k-zappiɣ. Ṣaḥ, hay. Ruḥ a monsieur Sellal, d ajdid, hay, hay. D aqdim. Yefreḥ, il est content. Meine Damen und Herren, ich möchte den Ministerpräsidenten aus Algerien, Herrn Abdelmalek Sellal, ganz, aus Algerien, Herrn Abdelmalek Sellal, ganz Ata iḥeqq-ik a lewzir lfaqaqir, xas akka d aqdim, mais ça fait toujours plaisir d'avoir de tes nouvelles. Akken qqaren belli ur k-yuɣ wara, belli mazal-ik ad ɣ-tḥekmeḍ, belli mazal-ik ad ɣ-tesserwuḍ taqacuft, wallah, c'est un plaisir. C'est un très, très grand plaisir. Et bien sûr, mazal d adfel di tmurt, ẓriɣ belli txuṣṣ la connexion, kunwi tḥemmlem ad teččarem tiqerɛatin, eh ben, y a pas mieux que Facetut. One, two, three. Où est l'Algérie? One, two, three. Où est l'Algérie? One, two, three. Où est l'Algérie? Zik qqaren-ak, axxam yella, tawwurt uyac, neɣ tawwurt tella, axxam uyac, mais abrid-agi, les escaliers llant akken qqaren, ma d le trône uyac. C'est-à-dire, amek ad d-tiniḍ, tamurt-agi ur tesɛi ara aqerru, cebbi Rebbi uyac, ur yellan uksawen-agi. Je ne sais pas qui nous m'a xedmen tagi. Pourquoi ils l'ont fabriqué? Je ne sais pas, hein. On va voir, peut-être ils ont une autre solution. Pourquoi ils l'ont fabriqué? Ah oui, d'accord. Je vois. Je vois bien que tu vois, hein? C'est vrai, c'est l'homme de la situation, il est à la hauteur. D netta kan i ilaqen, yeɛni, i les escaliers-agi neɣ umkan-agi. Sauf que, acu i neɛǧib ara deg umkan-agi, il y a pas une symétrie. Acu meqqaren une symétrie? Meḥsub dagi, par exemple, ad tettwayem d akustim, dagi d akustim, dagi la tenue militaire. Or que derrière-agi, non. Yukan, par exemple, ad ddmen wagi, ad t-sersen dagi, ad d-kksen bu kustim-agi, ad t-rren ar dagi, c'est que di takaskiṭ dagi, akustim dagi, akustim dagi, takaskiṭ dagi, takaskiṭ dagi, ma d wis xemsa-agi ad t-nekkes akkinna. Tagi umi qqaren une symétrie parfaite. Mu tt-tefhimem ara la symétrie parfaite-agi, voilà. Tagi umi qqaren la symétrie, akka tettwayem. Tous les canaux sont à égale distance de la cible, ma yehwa-yawen. Voilà. Voilà, Lezzayer akken qqaren texdem-d akamyun amezwaru ur nesɛi ara rétroviseur. Akka tettwayem akamyun-agi ar zdat kan. Tamuɣli-s ar lguddam, ar zdat, ar zdat. Ur yesɛi ara akk tamuɣli ar deffir. C'est-à-dire, yaf dagi. Xas as-yafeg, mačči kan d aqermud, xas as-yafeg yitbir, ur yettfaq ara même pas. Wagi d yiwen upuṭṭuṭ, akka tettwayem. Yiwen upuṭṭuṭ d aṭuṭaḥ, ḥeqren-t akk di taddart-is. Ad tihin fell-as ad s-qqaren ipuṭṭuten-agi, nekkni akk d imeqqranen ma keččini d aṭuṭaḥ, mbeɛd yerreq iman-is ar lexyuḍ n trisiti. Lɛerḍ akka. Voilà. Ce n'est pas la première tentative i yexdem, yesya déjà ad tt-ixdem avant. Yebɣa ad ineɣ iman-is, iḍegger-d iman-is s tkeṛṛust-agi tettwayem akkagi, mais malheureusement pour lui, c'est que yella win yeddésespéren plus que lui. Voilà l'expérience-agi, par exemple, yeddésespère akteṛ-is, dès que akken kan i d-iḍegger win iman-is, netta iplonjé, iḍegger s aqerru-s-nni s ulɛam, mazal yettsufriḍ, a mmi-s n tmurt. Wa kan ma akka d-rnan. Voilà. Ɣef wacu i yebɣa ad yessuicidi uqcic-agi, justement, ayɣer di taddart, parce que heddren fell-as. Heddren fell-as aṭas, aṭas, meḥsub ččan aɛrur-is akken qqaren, akka tettwayem acu ttmerkin di leḥyuḍ-is, siwa lekdubat, siwa, du coup, akka tettwayem lḥiḍ n Facebook-is-agi, ha, yuḍen meḥsub, iwcem akk, wecment akk, yewwi-t ar l'hôpital bac akken, ma akka ad d-récupérer deg-s neɣ ad t-idawi. Et voilà, wagi d ixeddamen n la mairie mi hwa-yawen, ha? En attendant, xedmen une réunion mi hwa-yawen ɣef le budget, neɣ comment attaquer le programme, neɣ amek ara xedmen. Ansi ara zwiren axeddim. En attendant, d acu xedmen, c'est-à-dire, tamacint-agi mi hwa-yawen, ad txeddem quelques séances de gymnastique, les entraînements, bac akken ad taṭaki axeddim en forme. Dagi atmaten n Lezzayer-nneɣ, tufa-d i les célibataires aqerru. Akka tettwayem atmaten, d les casiers, mi ddmeḍ célibataire keččini, arwaḥ. Ṭaf, ɣiqit, ldi-d wayeḍ, ɣiqit, ainsi de suite. Akka nettwali dagi kan, yeɛni kazin yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, 10 les célibataires i kazin dans 1 mètre carré. Voilà. C'est un bon début. Voilà, ansi sen-d-tekka l'idée-agi, d akka tettwayem, qqaren-ak zik, meḥsub bac ad qualifien un célibataire neɣ ad terres, qqaren-ak axxam-is ɣef qerru-s. Voilà, voilà, agi axxam-is ɣef qerru-s, tura justement yesɛa axxam-is ɣef qerru-s, syin i d-inspirin xedmen ixxamen-agi uzekka neɣ ixxamen n les célibataires. Voilà, mačči d ixxamen kan i sen-tebna Lezzayer i célibataires-agi, txemmem même ar zdat, meḥsub ar s axeddim, iba, axeddim ur sen-d-tufi ara, mais tufa-yasen-d un moyen bac akken ur ttɣiman ara. Voilà, dégage, ur tezmireḍ akk ad teqqimeḍ, ma ur tezmireḍ ad teqqimeḍ, ad tbeddeḍ, ur tbeddeḍ ara, ilaq ad telḥuḍ, iba qelleb ad twaliḍ, nadi ad d-tawiḍ, qqim ulac, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ d'ailleurs. Ah, ça c'est une bonne. Voilà, acu ara txedmeḍ? Je ne sais pas, nekkini, ldi tabutikt, par exemple. Ldi tabutikt d les soldes-agi. Ldi, serreḥ-asen i les soldes. Par exemple, je ne sais pas, nekkini, ad txedmeḍ une robe achetée, aqermud offert. Bah oui. Amek ur d-ttasen ara yaba zeɛma ad qḍun? Imi ur tesɛim ara, même tiḥdayin ur zmirent ad ruḥent ad qḍunt, par exemple. Ɛeddimt-d. Voilà, ẓẓar ameqbuyen. Juste pour le plaisir des yeux. Voilà, Lezzayer neɣ akka tettwayem, meḥsub yekfa lpitrul, yekfa lgaz daxel lebyur, umeɛna txemmem ar zdat, meḥsub tinvesti akka ar zdat, tinvesti par exemple di sport. Iba aseggas-agi, pour la première fois, thegga-d les Jeux Olympiques d'hiver, d'été. Neɣ l'hiver d'été, neɣ l'hiver d'été. Bon, di ṣṣeḥra tt-id-thegga, ad d-tinim daɣen wac adfel, neɣ ur ḥwaǧ ara adfel, yella ṛṛmel. Bah oui. Ula d nekkni ad neski. Bah oui, qu'est-ce que tu crois? Voilà, tagi d la coupe meḥsub c'est le trophée ara d-yerbeḥ win irebḥen les Jeux Olympiques-agi d'été di Lezzayer. Akka tettwalim, voilà, c'était la coupe du monde arabe, c'est-à-dire yabda ad d-tṣaḥ la coupe-agi, yeɛni la carrière ad texplosi d'un seul coup. En panne. Ah, voilà. Wagi tettwalim lqahwa-agi. Tella lqahwa avant la CAF, tella lqahwa n la CAF, tella lqahwa après la CAF. Iba lqahwa-agi akka tettwalim atmaten qqaren-as le bon réveil. Ma teswem lqahwa-agi tettwalim sur la forme africaine, ma tekfu la CAF-agi teswem lqahwa s cinayef, ad d-takiḍ belli mačči d ccir i k-ixuṣṣen, d ayen nniḍen. Wagi akka tettwalim yumayen-agi yewwet udfel di tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, à peu près en général, mačči en général, mais aṭas tamnaḍt n wagi yewwet udfel, akka tettwalim dagi, je suppose belli truḥ trisiti, ixuṣṣ lgaz, donc yella usemmiḍ, Ulac la connexion daɣen, mais wagi, le jeune-agi, yinvesti, yesnulfa-d akken qqaren un four HD. Bien ma syaɣt ifur-agi, je sais belli le jeune-agi ad tettwayim, yesɛa une bonne couverture. Ça se voit ɣef uɛrur-is. Ma d ɛemmi Lḥaǧ. Ɛemmi Lḥaǧ mazal di zzman aqdim. Voilà. Iruḥ ad yeks meḥsub, enfin ad yeks, yemma-is, je veux dire, troupeau-ines, voilà, oui, oui. Troupeau-ines, iqura-t-id s Google Earth. Yemma Lḥaǧa, voilà, akka tettwayim, mazal-itt en deuil. Si yennayer-nni, ččan-as Imaziɣen ayaziḍ-is, mazal-itt en deuil. Yemma Lḥaǧa, yeɛni, d acu ara tiniḍ di yennayer-agi, d acu ara tiniḍ, yeɛni, Imaziɣen, est-ce que mazal-itt en deuil, on s'excuse, ur tebɣi ara ad d-tehḍer ar tikkelt-nniḍen, ad nuɣal ass n 40 yum. Voilà, tga dagi d timellayin ḥalal, aytmaten. Tecma twehmeḍ neɣ tcikkeḍ, timellayin ḥalal. Bon, d akka nettwayi, iyuzaḍ mmuten akk, tayaziḍt-agi teggra-d, elle est en deuil, d icebbeɛ Rebbi ur tarupruni ara axeddim avant 40 jours. Ur d-qqaret ara belli tarupruni axeddim. Xas tarupruni axeddim, ur cekkiw ara ines tmellayin-agi, puisque ayaziḍ-nni-ines nɣan-as-t. Neɣ aya? Neɣ wwint tmellayin-agi. Ur ẓriɣ ara nekkini. Ah, d'accord. Tamellalt-agi, donc, timellayin-agi d tagi, voilà. Ouais, bien, ça va. Ouais. Marka-d ukessar-agi poulet ḥalal. I d-yettarwen timellayin-nni ḥalal. C'est-à-dire, bac akken ad teččeḍ tamellalt-agi ḥalal, ilaq-ak ad tesɛuḍ ačamar, ad ternuḍ aqendur akked ujellab, pourquoi pas. Sinon, acu akka i d-iṣaḥen? Ɣret-d kan poulet ḥalal-agi s taɛrabt. Ha? Loupi lalaḥ. Sinon, ma ur tesɛiḍ ara ačamar, ma ur tesɛiḍ ara aqendur-agi, tu vas louper lalaḥ. D ayen d-imarkan d poulet ḥalal-nni s taɛrabt, c'est loupi lalaḥ. Et voilà, nesupporti, nesupporti, akka supporti umcic-agi, mais des fois, il y a des limites à la connerie. Tagi tmellalt-agi, isem-is ḥalal, wallah ma tɛedda-tt. Voilà, une autre forme bac akken txedmem les économies, d'après la loi n Sellal-agi i d-yessufeɣ 2017-agi, ini-awen, par exemple, ur tetteččet ara ččina siwa di ccetwa, dagi daɣen i tzemrem ad wen-d-iniɣ daɣen ur ttcayat ara gerwa siwa seg umarci, si lxeḍra, bien sûr. Voilà, c'est une forme bac ad téconomisem i gaz, txedmem les économies i ddewya-agi n Lezzayer. Voilà, wagi c'est le nouveau sélectionneur n l'équipe d'Algérie. Hein? Qqaren-ak nesɛa 40 millions de sélectionneurs, mais wagi, c'est un vrai, je suis sûr qu'il va faire l'affaire. Atan deg marché des transferts africains, mais wayawen, il est en train de chercher, meḥsub yettḥewwis bac akken ad d-recruter le nouveau Mboulhi, c'est-à-dire le nouveau gardien de l'équipe nationale. Comme di lweqt n taqacuft et tout, iruḥ ɣer marché, yettḥewwis deg marché-nni n Della, les gardiens n Della, bac ad d-yawi un bon gardien, akka tettwalim, nnan-as, serrin-as tasanturt, donc ur yesɛi ara le budget ameqqran. Et voilà le fameux gardien. Yella zik yeznuzu kan Della, seg wasmi akka yestenya mɛa lxeḍra akked l'équipe nationale, Della, rnu-yas i lxeḍra, mɛa-k ya lxeḍra. Ma d wagi, atmaten, c'est les juges, même les juges, hein, les juges de touche, les juges d'arbitre, deg umarci i ten-id-rekrutin axaṭer d taqacuft. Wagi yella zik yeznuzu ibanan, tura rran-t d un juge de touche, u yernu netta i yesserbayen les cartons orange, voilà, les cartons jaunes plutôt. Voilà, ma d wagi kif kif, yella ixeddem deg umarci-nni, yeznuzu ččina, seg wasmi akka tapruci meḥsub la CAN-agi, yuɣal netta i yesserbayen les cartons orange neɣ les cartons rouges, yernu c'est un sponsor officiel n Fanta. Voilà, bien sûr, akka qqaren, malgré akka taqacuft et tout, la CAN-agi s'est déroulée très très bien. Vers la fin, aytmaten, ad ken-yettraǧu yiwen uchanteur umi qqaren David Guetta, neɣ David Guetta, neɣ David Guetta. Wayet-tt-id bien. Voilà, akken qqaren axxam yerɣa, meqqar ad nesseḥmu, eh ben akka tettwalim le jeune-agi, yerɣa-yas wexxam, eh ben axxam yerɣa, meqqar ad nebru, parce que wissen anda yezdeɣ, non, axxam yerɣa, meqqar awi-d albru. Atan yejmeɛ-d au moins rebɛa, xemsa tkaniḍin, ad yezzuzen yes talaɣ-is en attendant des jours meilleurs. Kul yiwen amek. Voilà. Eh ben wagi kif kif. Llan wigad yettẓallan bac akken ad kecmen ar lǧennet, eh ben wagi yettẓalla en attendant ad d-yeṭṭef un coup d'appel, en attendant de recevoir un appel, neɣ ahat en attendant ad teččar la batterie-ines. Wagi di Japon i yella. Tagi tura l'arrêt de bus, l'abribus plutôt. Ad terǧuḍ dagi, c'est-à-dire win yettraǧun le bus, yezmer ad iqqim, ad yettpidali, ad ixdem cwiya n sport. Ma ixeddem sport, C'est-à-dire les pédales, tecreḍ-d trisiti, la dynamo, neɣ amek qqaren, trisiti ad ixeddem winna, ad tecɛel l'éclairage public akked les feux rouges, et cetera. Twalam amek? C'est-à-dire ad teqqimeḍ ad terǧuḍ lbis, ad txedmeḍ sport, yerna ad d-tenfeɛ seg-s tmurt-ik, Lezzayer. I dinna ɣur-neɣ, Cebba Ben Saɛid, am tagi. Voilà, tagi d l'APN. Kif kif, di tmurt n Lezzayer. C'est-à-dire tagi tesɛa chauffage central s gaz akked lpitrul. Mbeɛd ma yeḥma chauffage central-nni, mbeɛd ad d-ḥmun les tapis, ad tettwalim, neɣ amek qqaren les sièges, ad d-ḥmun les sièges, ad d-ḥmu akken qqaren ufauteuil, ma yeḥma ufauteuil, ad d-ḥmun iberdiyen-nsen, nini déjà ččan, swan, ṛwan lpitrul, mbeɛd c'est bon, ad texsi trisiti deg wallaɣ-nsen, c'est bon, umumi trisiti, nekkni ur neḥwaǧ ara trisiti, c'est bon. Bonne nuit. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, tasa ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.